Adong do dia kapadohan yu putta si julu-julu tu nama dok sigad dua. Naun sada iku kararong 12. Asa unang gabi muda tata mari bulu na tinutungan. Asa tung arga dia kahatani naun na tua-tua. Horas di terseluk na manang di dia peta maringan setotong ma di dongani Tuhan. Molo lari manang keburhatan lumain pengantin HP nunga merpudus saut di somahita na jujuk lupa terabaikan dia kapadohan dia putih si julu-julu tubuh nang tersirat dia ka hita bangsa watak nyandang tersurat imana alai nunga tapar mudarho omana jujuk hita lupa imana nidok niyo putih si julu-julu tubuh sigad dua na sada iku kararon 12 do nomor 8 molo dungdo marpudus seut di naung marhata sinamut di hata numai gabe mingkar manang nalari ima sada pengantin tutu iku kararon nama na sada gabe 12 hari lipat di hatani ruhut oma na gabe gomosyo dohono tatwa kasuduk no poso asa manat unang tertutup nangit unang terrubung asa unang asal diudukon jala unang asal dipangulohon unang gabe mulak tata maribulu na tinutungan unang maila akaraja naung pinaraja dohot na tua-tua suang-suang ni akan na tua-tua di hutan om mana juk-juk tarabayhun nasota odolhon tato nahot tuaka suduk na poso gawe murah-murah mangose dia ka naung ni pudun ni reja manang na tua-tua terlumai bima terlumo bima bolodung di petupul siap bagas joron itu hatta manang adong di hatan wain pranikah nunga dilaksanakan pranikah bahwa kedua mempelai dari pihak laki-laki maupun pihak perempuan tidak ada lagi penghalang, tidak ada lagi pengikat, tidak ada lagi urusan dari siapapun. Ido malonyo putih si julu-julu tu asa adong dibain na julu diakka hata padongani nama sanuaing diduk may hata mewakili manang wakil siyan na dua belah pihak asa unang gabi mula tata maribulu na tinutungan apalagi nong saha di hata reja terlumubi ma molo siya dengkat nomor pudus saut tutu sehari urusan na paling berat adalah siap pihak buru-buru alana nasida do nagabi menjaga buruna mulu adong akka alasan na asing adong 10 manang 1000 horbodo buy jagaun alai sada col madang buy jagaun dang alasan alana disoldo hitai kumanat ido sadang diluas be tu dia ke pengantin apalagi nang dibuhul hari H
naung di jodoh ni netue-tue di jodoh di reja, bahkan netue-tue ni huta terlibat mana sihon bawa di hari adong hata nama dok ingot jadi mularong kana masa song nalari manang na gabi kabur tentu terlibat madison dia kana makatai ditiki na berpudus seut di somana di na akar jana pina jodoh mabain sada solusi alai tayong ma songo na udok nakaning di jodoh dia ka hata dohan dia putas si jodoh tu siga dua na sada gaya bisa 12 dia ka harukion ni pihak para anak naikon sigararon ni pihak buru-buru akan dia masih bayar no tentu na parjolo di hatasin amot somalah naung 10% dibayar tentu gararon na may bulak do dia kahatana mosok mulai marpudus seut terlumubi mabolo dunggo di hari naung terjadi udangan do naung mosok dipatupa di hari mata di ulau tentu ikon gararon ni pihak parburu do marhata raja do lapatan na iko mardongan na tue isi dia kada terlibat do na dohot ditiki marpurus seut tentu ikon na sida ma dohot dinalahu mabahin sada solusina buasa ikon diro uputa siga dua na sada gawe 12 asa unang ura-urado dia kasuduk na uposo na gawe bengingkar dia ka naung pate di hatareja songon na hudok na kaning di soma dia ka perani na tua toko na lahu mabain sada masukan taringot songon dia ma asadame dia kahatarugian ima diharugian ni na peling dirugikan isarani molo pengantin buru-buru do nalari tentu buru-buru siap pihak ni parburu ma nagawe mengganti rugi molo para anak bulahan amak alai molo hata si tombol manang pihak parburu bulahan amak gabe lari si bawah tentu pihak para anak ma nagabe manggar harugian jalan di soma songon nahulok nakani asa sudi hitak ka manuarahu dia ka tusuduk na poso alana molo didok hata kabur manang nalari nunga ditotuon harina manang nunga merpudus seut hata kabur hata lari dang gabe jalan keluar manang jalan sitiruon dang solusi manang buhape lapatan na tetak do gabi maila na dua belah pihak tung ahape alasan na berbagai macam cara alasan manang na dia ke komentar buha bolosong no kudang solusi dang gabi ke manang na tinggal hono ulau iman nagabi jalan keluar dang i jalan keluar nagabi pailahu do di hita halak badak sehingga jauh kuwain ala adong napiral iman ditaringon borusi burian nalari ima sadari di sebelum hari H pesta
jala totong mangidui be tua karaja panituri asa boy di baik komentar boy hita marsia dusan bola pihak kabida dapot boy hita marsia turangan guarana melalui komentar-komentar na positif suang soni hata nuaing diduk boy be debat sehat asa gabi boy sada solusi manang gabi pedoman toka sugut dia ka generasi ni hita asa unang gabi adong biak ka nama asa sungono do namar lapatan molo lari manang na hata kabur dung martopi dia ka pakatayun bahwa idam sitirun jala saulat naik ati dia kana orang adol dia ka padohaku manang na adong kurang lebih totong mangidui we panuturion tuak karaja panuturi horas